Yo Hola. soy una señora grande también y con el Arnoldo dormimos en cama separada. Pero abuela no estaba sola. No, ahora volvimos. Gringo, no tenés chance. Sí, no. Vendimos el somier y compramos una cama cucheta. Cuando Abuela. uno se enoja, se va para arriba. Claro, ya Para arriba. Claro, cama separada, pero cucheta en la misma pieza, ¿no? Claro, en la misma Pero entonces, el que duerme en la misma pieza se banca el ronquido. ¿Cómo? El ronquido, porque viste que están los que se separan. van a dormir. Tapones para los oídos, más Claro. práctico la vida. ¿Qué Ahora, ruidos pueden aparecer en la pieza, abuela? ¿cómo? ¿Qué ruidos? ¿Solamente ronquidos? Vos sos picante, gringo, había sido. Los gases. No, hay de todo, sí, pero bueno, esas Sí. cosas uno tiene que convivir. Por los De eso hijos, se los trata la nietos, convivencia, tal cual. Sí, es que es así. Es lo que piensa Eso es José amor. Luis, Eso es que nos amor. escribía, digamos, No, claro. pero si no te gusta, no tenés que bancarte. No, ¿Qué Agarrate. tema ese, no? qué tema, ¿Qué ¿no? tema, no? El de los ronquidos. El de los ronquidos y el de los gases. Claro, Claro. los dos ronquidos. El que sale por un lado y por el otro.